استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه الى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه ومن تبعهم الى يوم الدين والى ارواح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إلى الرحمن وفقوا أمرهم وجاهدوا أنفسهم إلى هذا المسجد ثم إلى رشد الشيخ القادر الجيلاني والشيخ حسن المدني والشيخ محمد مرشد بن عبد الله البنجاري والشيخ محمد كشف الأنوار بن حجي إسماعيل البنجاري والشيخ محمد سرور بن عبد الباقيل إلى رشد محمد زيني بن عبد الله والشيخ مستر ياسر الشيخ بكر بن حجي إيمان الدين والشيخ الزهري والشيخ محمد ثم إلى رحيل الشيخ خطيب الدين سلام الجليل ثم إلى رشد محمد شكري ثم إلى رحيل بن شريف الشيخ بن عبد الله ثم إلى رحيل الشيخ مصنف هذا الكتاب الشيخ زين الدين المالباري والشيخ محمد نووي بن عمر البنداني شيء لا إله لهم الفاتحة حافظ الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين والحاصل أن أحوال المأموم ستة إما أن يكون قائما أو قاعدا أو مضطجعا أو مستلقيا أو معتمدا على خشبتين مثلا أو مصلوبا وأحوال المأموم خمسة وهي معاني المصلوب لأن المصلوب تلزمه الإعادة وشرط الإمام ألا تلزمه الإعادة Alhamdulillah puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan limpahan rahmat taufik hidayah serta inayahnya sehingga kita bersama-sama berkumpul di masjid yang mulia ini. Mari kita bersama-sama berniat i'tikaf di dalam ini masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku beriktikaf di dalam masjid sunnatan karena Allah Ta'ala. Dan kita juga selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan kepada kita bermacam-macam nikmat dan anugerah. Di antara nikmat terbesarnya nikmat iman dan Islam, dijadikannya kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dipanjangkannya umur kita, disehatkan badan kita sehingga kita dapat sama-sama kembali menuntut ilmu agama. Kita masih membicarakan masalah syarat sah dalam berjamaah. Di antaranya yang kedua semalam setelah berniat mengikut imam di dalam takbiratul ihram, nah jangan sampai tamaju daripada imam. Jangan sampai si makmum berada lebih depan daripada imam. Lalu jersin wal hasilu, dan kesimpulannya anna ahwalal ma'mumi sittatun, bahwasanya keadaan makmum itu ada 6, tidak ada macam keadaan makmum itu. Imma ayyakuna qa'iman, ada kalanya makmum itu orangnya sembahyang berdiri. Au qa'idan, atau makmum itu ada yang sembahyang berduduk. Au muttaji'an, atau bisa juga berbaring, menghadap kiblat, kayak orang di dalam kubur, di dalam tabala. Au mustalqiyan, atau batilantang, orangnya sembahyang cuman batilantang, barabah ditilam jelek-jelek, jadi makmum. Au mu'tamidan ala khashabataini, atau bertopang atas 2 kayu.
Angkai orang pakai apa orang nang kada babatis. Nah lalu inya berjalan pakai tongkat atau kayu. Nah di situ inya bertopang. Au masluban atau orang itu disalib di palang kayu, digantung di kayu. Nah itu ada 6 keadaan si makmum tadi bisa kayak itu. Kada ada lagi nang lainnya. Antara 6 itu aja keadaan si makmum. Wa ahwalul imami khamsatun, dan keadaan imam juga bisa 5 macam. Wa hiya ma'adal maslubi, yaitu selain nang disalib, orang nang disalib diikat di tiang kayu. Li'annal masluba, karena orang nang disalib di tiang kayu itu talzamuhul i'adatu, wajib akan dia mengulang sembahyangnya, karena inya sembahyang lihormatil waqti, untuk menghormati waktu. Kayak apa inya kawa, seandainya kada kawa menghadap kiblat seadanya, takbir kayak apa kawa, baca Fatihah kawa, rukuk kayak apa kawa, sujud kayak apa nya kawa. Seandainya kada kawa sujud tatap gantung itu ya kayak itu bang sudah. Cuman kaina bila inya sudah bebas, misalnya kalau orang ini dihukum. Nah kalau sudah bebas, sudah lepas, wajibnya mengulang sembahyang nang inya kerjakan tadi, nang dalam keadaan disalib digantung di tiang kayu. Nah cuman apabila inya mati sebelum kawa membayar, biasanya belum dihukum tadi sampai mati disalib tadi, nah maka inya dihukumkan kada meninggalkan sembahyang. Jadi kada dihukumkan meninggalkan sembahyang, seandainya belum sempat lagi membayar sembahyang, meninggal sudah. Itu bedanya kalaunya orang itu mengerjakan sembahyang dihormatil waktu dalam keadaan darurat tadi. Wa syartul imam, dan syarat orang itu menjadi imam, alla talzamuhul i'adatu, bahwa kada wajib akan dia mengulang. Jadi imam itu kalau nya wajib mengulang sembahyangnya kada boleh jadi imam. Nah kayak orang misalnya imamnya berparban di tangan, sedangkan perbannya tadi takana nang sehat juga, tatutupi nang sehat juga. Lalu ketika ia berwudu kada basah nang di perban nang sehat tadi, lalu digantinya dengan tayamum. Nah selama inya kayak itu kena wajib mengulang sembahyang, karena ada perban yang berada di atas anggota nang sehat yang tertutupi anggota nang sehat. Seandainya kada tertutupi anggota nang sehat, nah ini cukup wudu dan untuk mengganti luka nang kada kawa dibasuh tadi dengan tayamum. Nah kemudian kada wajib aja mengulang sembahyang. Tapi kalau ada nang tertutupi anggota nang sehat, nah maka wajib kenanya mengulang sembahyangnya. Jadi sembahyang itu hanya lihormatil waktu, karena wajib diulang. Nah orang yang seperti ini kada boleh dijadikan sebagai imam atau kada boleh jadi imam, karena syarat imam harus kada boleh mengulang sembahyang, kada wajib mengulang sembahyang. Kalau wajib mengulang kada boleh jadi imam. Wasittatun fi khamsatin bisalasina, dan 6 dikali 5 30 masalah, 30 surah, 30 masalah. Imamnya berdiri, makmumnya berduduk, atau imamnya berduduk, makmumnya berdiri. Dikali jadi 6 dikali 5 30 macam. Nah lalu jasidin waqtabitu, dan bermula tabit, batasan catatannya pihak pada masalah 30 tadi, ayyuqala, bahwa dikatakan, la yasihu, bahwa tidak sah, ayyataqaddamal ma'mumu, bahwa tamaju si makmum bijami'i ma'tamad alaihi,
dengan keseluruhan sesuatu yang bertopang ia atasnya. Kalau kita ini nang normal berdiri itu bertopang di atas tumit. Jadi tumit itu nang kita menopang awak kita nih, nang menahani berat badan kita nih. Maka kada boleh tamaju tumit makmum daripada tumit imam. Walaupun semalam boleh aja tamaju jari batis makmum daripada jari batis imam, karena jari batis makmum misalnya tak panjang daripada imamnya, asal jangan sampai tumitnya itu nang tamaju daripada imam. Nah kecuali si makmum tadi bertopang atas jarinya, kayak betingkit misalnya, ini betingkit sembahyang. Nah tumitnya kada kau menopanginya karena sakit misalnya saja. Nah tumitnya tadi walaupun di belakang imam tapi ini bertopang dengan jari batisnya, nah maka kada boleh jari batisnya tadi tamaju daripada imam. Ala juz'in mimma atamada alaihi imam, atas bahagian daripada anggota atau sesuatu yang bertopang atasnya oleh imam. Nah itu nang kada boleh tadi tamaju daripada imam. Syarat berjamaah, sahnya berjamaah, jangan sampai makmum tamaju daripada imam. Wa nudiba wuqufu dzakari. Nah ini kalaunya masalah kesunatan yang perlu kita perhatikan juga. Kalau berimaman di rumah atau dilanggar orangnya sedikitannya, disunatkan berdirinya seorang laki-laki walau sabiyan, walaupun kakanak nang masih belum balik tapi sudah mumayyiz, itu sah sembahyangnya. Kalau bujur artinya wudunya bujur, istinjanya bujur, rukun syaratnya terpenuhi, maka sembahyangnya sah sembahyangnya. Iqtada wahdahu, nang mengikut ia sendirian. Jadi makmumnya ini surangan aja. Sunat di mana berdiri si makmum nang surangan tadi. Misalnya kita lawan anak kita aja lelakian. Nah di mana si anak nang surangan jadi makmum tadi? Bimusallin, dengan orang nang sembahyangnya mengikut dengan orang nang sembahyang dengan imam. An yaminil imami, dari sebelah kanan imam. Jadi kalau hanya berduaan aja imam lawan makmum sikong, makmum tadi sunat berada di sebelah kanan imam. Mutaakhiran anhu qalilan, baundur daripada imamnya sedikit, baundur sedikit. Nang afdalnya itu baundur jari batis makmum dari tumit imam. Jadi tumit imam, jari batis makmum itu di belakang tumit imam. Tapi kada sejajarnya kalau harus di sebelah kanan tadi, sebelah kanan imam. Urfan, menurut pandangan orang banyak, jadi berundur sedikit. Lil ittiba'i, karena menggawi sunnah Nabi, karena mengikut gawian Nabi. Karena ketika Sayyidina Abdullah bin Abbas malam di rumah Mamarina Sidin, Ajil Sidin yang bernama Sayyidah Maimunah istri Nabi. Nah ketika Nabi sembahyang, Sayyidina Abbas ini umpat berjamaah Nabi cuman berdiri di sebelah kiri. Lalu di paling Nabi, disuruh Nabi mengubah keadaannya menjadi sebelah kanan, dialih Nabi ke sebelah kanan. Itu nang sunatnya. Itu karena mengikut gawian Nabi.
wasti'malan lil adabi dan memakai bagi adab. Kan adabnya nang bagusnya itu kalau nyaba adab itu undur sedikit daripada imam kalau kita sebagai makmum, walaupun semalam sah saja sejajar lawan imam semalam masih sah. Nah, sejajar cuman itu kada beradab pulang, kada beradab. Nah, kada beradab. Jadi supaya memakai adab undur sedikit daripada imam. Bi'alla yazida dengan bahwa tidak lebih ma bainahuma jarak antara imam dan makmum itu ala salasati azru'in atas 3 hasta. Sajadah ini paling 2 hasta. Nah, jadi kada lebih dari 3 hasta. Nah, antara makmum dan imam. Nah, antara makmum dan imam. Makanya dulu ada waktu Habib Umar imam di mana itu antara imam lawan makmum tuh jauh. Lalu sidin tarik yang sajadah imam nih sidin parakakan ke makmum. Nah, itu orang alim sidin tahu nang sunnahnya itu bilanya lebih dari 3 hasta antara jarak imam lawan makmum itu meluputkan fadilat berjamaah. Artinya sah jamaahnya cuman kada dapat pahala berjamaah bila lebih dari 3 hasta. Jadi jangan jauh antara jarak imam dan makmum, jangan lebih dari 3 hasta. Kalau antara imam dengan makmum yang lain itu jangan sampai lebih dari 300 hasta. Bila lebih dari 300 hasta kada sah lagi mengikutnya jaraknya. Cuman di situ kalau apa aja kita ada nang kosong sabnya, nah itu juga meluputkan fadilat berjamaah. Cuman ada ulama Hadramaut Habib siapa diingat sidin itu mengatakan kalau nang kesunatan berjamaah itu keluputan tetap dapat pahala berjamaahnya. Ada juga ulama yang mendapat tetap dapat pahala berjamaah walaupun kita sabnya tadi banyak nang kosong, banyak nang berjarak jauh, tapi kada sampai lebih dari 300 hasta. Kalau lebih dari 300 hasta kosongnya, nah maka kada sah lagi berjamaahnya. Jamaahnya kada sah, apalagi fadilat sembahyang berjamaahnya jelas kada dapat pada. Fa'in zada maka jika lebih jarak antara imam dan makmum lebih dari 3 hasta kuriha maka dimakruhkan, kecuali makmumnya binian itu ada apa-apa jauh. Nah, apalagi dalam satu masjid tidak apa-apa. Kalau masjid itu lah kadada jarak yang lebih dari 300 hasta ada apa asal dalam satu masjid masih sah mengikutnya. Cuman pahala berjamaahnya aja lagi. Nang kada dapat kayak Masjid Al-Karamah itu misalnya kan luas panjang. Imamnya di muka sini surangan misalnya, makmumnya di hujung. Nah itu masih sah walaupun jaraknya lebih dari 300 hasta, tapi dalam satu masjid itu masih sah mengikutinya. Tapi masalah pahala berjamaahnya aja lagi dapat atau ada yang mengatakan dapat aja, ada yang mengatakan ada. Wa kana mufawwitan li fadilatil jamaah, dan adalah bilanya lebih dari 3 hasta tadi antara jarak imam dan makmum itu meluputkan bagi fadilat berjamaah, artinya kada dapat pahala berjamaah 27 derajat itu.
Wa qala Asy-Syibramalisi, berkata Imam Asy-Syibramalisi, wala yatawaqqafu husulus sunnati ala ziyadatil qurbi, dan tidak terhenti, tidak tergantung mendapatkan kesunahan itu atas bertambah dekat. Artinya jangan apa, yang penting jangan sampai lebih dari 3 hasta tadi dapat pahala sunnah. Pokoknya antara jaraknya tadi undur sedikit dari imam, nah, sampai 3 hasta itu dapat pahala kesunatan. Bihaitsu yuhazi, dengan sekira-kira memintangi ba'du badanil makmum, sebahagian badan makmum, ba'du badanil imam, akan sebagian badan imam, bir ruku'i awis sujudi, pada ruku' atau sujud. Jadi yang penting jangan lebih dari 3 hasta tadi. Fa in jaa zakarun akharu, imbah takbir makmum nang surangan tadi di sebelah kanan imam, maka jikalau datang laki-laki yang lain, datang saja ada laki-laki yang lain, di mana nih nang sunatnya ahrama an yasarihi, sunat takbiratul ihram di sebelah kiri imam. Jadi imbah makmum nang pertama nang surangan tadi sebelah kanan, ternyata ada lagi makmum nang datang, maka sunatnya takbiratul ihram atau berdiri di sebelah kiri imam. Summa, kemudian imbah sudah takbiratul ihram, makmum nang kedua tadi di sebelah kiri, taqaddamal imamu, bamaju imamnya. Amun kawa bamaju, imamnya bamaju. Atau ta'akhara, baundur berdua makmum tadi. Ini apabila datangnya itu tunggal likungan makmumnya, seikong dulu, ini ada terlihat yang lain. Nah itu sunatnya sebelah kanan. Nah bilanya datang sunat sebelah kiri ulang-ulang. Nah hanyar bila imamnya kada memungkinkan bamaju, bila bamaju tahang apa tak kanan mihrab apa tuh namanya, dinding. Nah maka si makmum tadi nang baundur berdua, tapi tetap menjaga jangan sampai geraknya tadi membatalkan sembahyang. Bil qiyam, pada waktu berdiri. Jadi baundurnya itu waktu berdiri. Kada waktu sujud betingkau baundur kada awak. Nah, jadi waktu berdiri, wa minhu, dan di antara berdiri itu al-i'tidal, yaitu i'tidal itu berdiri juga. Ya, cuman sebutannya i'tidal, kembali dari ruku ke keadaan sebelum ruku, yaitu berdiri. Li'annahu, karena bahwasanya i'tidal itu qiyamun fis surati, nama menempati berdiri pada rupanya bentuknya itu sama lawan berdiri, cuman ngaran aja i'tidal. Kenapa? Karena bangunnya itu berdirinya sesudah ruku. Nah karena sesudah ruku dinamakanlah i'tidal, padahal berdiri juga ngarannya, cuman berdiri i'tidal. Fa illam yakun biyasaril imami mahallun, maka jikalau tidak ada di sebelah kiri imam itu tempat. Tadi kan sunatnya sebelah kanan, bilanya makmum pertama nang datang, tak ada lagi makmum yang lain. Nah ternyata imbahnya takbiratul ihram, si makmum ada makmum nang hanya datang hendak sebelah kiri imam, kada kawal lagi, kada ada tempatnya, misalnya sebelah kiri imam kada ada lagi tempatnya. Nah maka di mananya berdiri, ahrama khalfahu, takbiratul ihram si makmum nang kedua nang datang tadi di belakang imam. Summa ta'akhara ilaihi, kemudian baundur kepada makmum nang kedua tadi, man huwa 'alal yamin, makmum nang berada di sebelah kanan imam tadi. Nang di sebelah kanan imam nang pertama datang tadi itu nang baundur ke belakang. Nah ini kalau makmumnya sama-sama tahu, sama-sama berilmu, nyaman.
ya kan mun seikong aja nang beilmu seikong bundur seikong tatap nah ini nang ngalih nah jadi mun sudah tahu kayak caranya nah itu gawian Nabi nang sunnatnya tadi pertama bila makmum itu seikong aja sebelah kanan amunnya ada juga datang pulang mbahnya seikong hendak sebelah kiri berdiri sebelah kiri ibahnya beundur kedua tadi beundur itu nang paling afdal di antara maju atau beundur tadi adalah beundur si makmum nang berdua tadi ke belakang daripada imam nang maju. Wa yastafani wara'ahu dan membuat saf keduanya di belakang imam. Lalu berulah saf di belakang imam. Wa ta'akhuruhuma afdalu min taqaddumihi dan bermula beundurnya dua makmum tadi yang sebelah kanan dan sebelah kiri tadi itu lebih afdal daripada bermajunya imam. Kamu in amkana kullun minat taqaddumi wa ta'akhuri jikalau memungkinkan masing-masing daripada bermaju dan berundur. Misalnya tadi imamnya kawajib undur bermaju atau makmumnya kawajib undur, nah nang afdalnya si makmum nang berundur. Wa illa amunnya kada memungkinkan antara keduanya nih fa'alal mungkina maka memperbuat ia kan nang mungkin nang kawa gitu. Kalau makmumnya kada kawa mundur lagi karena di belakangnya dinding saya nah imam nang bermaju. Kalau misalnya imamnya nang kada kawa bermaju karena ada dinding di muka makmum nang berundur. Bila ini kada kawaju bang bermaju mundur kayak kawai lagi tetap berada di situ aja. Wa nudiba wuqufu rajulaini dan disunatkan berdirinya dua orang laki-laki. Ini kalaunya datang berdua langsung atau lebih, ini minimal berdua. Kalau tadi seikong aja makmumnya sunat sebelah kanan. Nah kalaunya datang langsung berdua makmumnya bersusun, nah maka di belakang imam benar. Jadi disunatkan berdirinya dua orang laki-laki au sabiyaini atau dua orang anak sabiyaini, dua orang kakanak tapi sudah mumayyiz walaupun belum balik lagi. Kakanak kan berdua makmumnya au sabiyin wa balighin atau seikung kakanakan seikung orang yang sudah dewasa au rijalin atau beberapa orang laki-laki hadaru ibtidaan yang sudah hadir mereka itu ibtidaan pada permulaan dari awal. Di mana berdirinya dua orang laki-laki atau banyak laki-lakinya tadi khalfahu di belakang imam, artinya maulah saf di belakang imam langsung. Kamra'atin seperti satu orang perempuan imamnya seikong makmumnya bibinian, nah itu sunatnya di belakang bukan di kanan atau di kiri imam kada. Tapi kalau imam makmumnya bibinian itu sunatnya di belakang imam langsung, kadang di kiri atau di kanan kada. Kecuali tempatnya nang kada memungkinkan, tempatnya sempit misalnya, nah hanya di higa imam karena kada muat kamarnya halus misalnya, nang bini di belakang kada muat ya kan, di higa di sebelah kanan muat, nah sebelah kanan karena kada muat tempatnya. Tapi sunatnya mengkawat di belakang imam langsung kalau bibinian. Paksar atau lebih daripada satu orang perempuan langsung bersaf di belakang imam aja. Wa yusannu ayyaqifa khalfahu rijalun dan disunatkan bahwa berdiri di belakang imam itu laki-laki dewasa. Rijal ini laki-lakinya yang sudah dewasa. Li fadlihim karena kelebihan mereka, ada kelebihan mereka karena Nabi menyuruh itu juga. Nang Tuhan dulu jadi bilang dewasa dulu hanyar pasibian hanyar kekanakan di belakang sembahyang. Ini bilanya datangnya bayi-bayi
Nah, datangnya bayi-bayi atau aja kita sudah bersusun dahulu disusun dahulu nang duha dahulu di saf pertama hanyar kakanakan. Tapi bila nyata dahulu kakanakan nang datang mengisi saf pertama sudah takbirnya jangan diundur ke belakang apalagi diangkatnya ya kan. Kenapa? Karena itu haknya sudah. Karena inya datang terdahulu dan inya lalakian juga. Sama aja pada sejenis lalakian. Itu bilanya terdahulu kakanakan nang datang. Pertama hibak kakanakan sudah misalnya nyesong-song ke masjid ya kan. Nah, nang dewasa tadi di belakang kakanakan tadi. Nyamannya kadang bergaya ya, yang di belakangnya bisa bergaya ya. Ini istawa'abar rijalu as-saffa jikalau memenuhi laki-laki dewasa dia akan saf. Yang saf pertama hibak laki dewasa. Nah, hanya di saf kedua anak-anak. Wa illa amunnya kada memenuhi laki-laki tadi akan saf kumila bihi maka disempurnakanlah dengan kakanakan. Ada di hujung situ belum diisi kakanakan sudah mengisi saf tadi karena dewasa sudah habis misalnya kada sempurna lagi safnya tadi masih ada yang kosong. Nah, maka kakanakan tadi yang disuruh mengisi saf walaupun di situ safnya saf dewasa saja. Au bi ba'dihim atau dengan sebagian mereka kakanakan. Pakhunasi maka kemudian hanyar imbah kakanakan hanyar banjir asli. Nah, pada jarang ada orang banjir asli tetap aja dibahas oleh para ulama. Saking apa? Karena mereka memperhatikan hukum-hukum agama itu siapapun ada hukumnya. Walaupun itu jarang terjadi ada aja hukumnya. Cuman kadang kita kadang dapat mencari kitabnya. Lihtimali zukuratihim karena dimungkinkan laki-lakinya mereka khunasi tadi unang banjir asli tadi nang berisi dua kemaluan laki dan bini. Fanisa'in maka kemudian hanyar bibinian di saf terakhir lil ittiba'i fi dzalika karena semua itu mengikut kepada gawian Nabi atau suruhan Nabi. Wala yukammalu bil khunasi wala bil nisa'i saffu ghairihi dan tidak menyempurnakan dengan banjir asli tadi wala bin nisa ada juga dengan perempuan saffu ghairihi makan saf selain mereka. Artinya bubuhan bibinian banjir asli tadi jangan menyempurnakan saf lalakian. Kalau saf lalakian itu ada yang kosong jangan dimasuki bibinian. Jadi bibinian tetap di belakang walaupun saf lalakian itu masih ada yang kosong di belakang aja kada usah disempurnakan diisi dengan bibinian atau banjir asli tadi. Wa antaqifa imamatuhunna dan bahwa berdiri imam mereka perempuan. Jadi imamnya bibinian juga, makmumnya bibinian. Di mana berdirinya fi wasatihinna di tengah-tengah mereka. Min ghairi taqaddumin dari ketiadaan tamaju. Artinya saf itu aja sepanjangan seikong jadi imam di tengah. Hendak memaju sedikit aja sekira jangan apa aja kita maju tumit makmum daripada tumit imam. Jadi binian itu kada kayak lagi jadi imamnya yang bermaju beristilah di muka seikong ada. Tapi di tengah-tengah mereka min ghairi taqaddumin dari ketiadaan bermaju kayak lalakian. Falau ammahunna ghairu imra'atin qaddama alaihin maka jikalau mengimami akan mereka itu oleh selain perempuan. Kalau mengimaminya selain perempuan artinya bisa laki-laki atau banjir. Nah itu qaddama alaihinna maka maju ia atas mereka.
Nah, kalau lelakian jangan berada di tengah-tengah bibinian. Jadi imam lelakian jangan di sejajar lawan-lawan bibinian, harus lebih maju daripada makmum perempuan tadi. Wa kal mar'ati, dan seperti hukum perempuan nang artinya berada di belakang imam. Arin makmum nang batilanjang yang kada ada berisi pakaian. Nah, ini zaman bahari. Men zaman sekarang asa ada lagi orang nang kada ada berisi pakaian, paling miskin sadunia aja ada berisi pakaian, karena murah benar wah ini sudah harga pakaian. Kita ni seikong orang-orang baju tu lebih salusin basic. Lain kayak zaman bahari, zaman kuitan kita aja tu masih ada yang batambal baju. Kada bejahit ya, batambal menjahit orang rambit, batambal tu hongkang. Ya. Guru sakumpul sidin sakulah berisi pakaian sebutingannya, ngitung itu bang tiap hari dipakai. Dan zaman bahari kadang sampai 100 tahun belum, kayak panang 1000 tahun yang lalu. Nabi ini hidup di zaman 1400 tahun yang lalu, yang dimana waktu itu pakaian larang dan alih maulahnya, kadada lagi pabrik tekstil kain, kadada mesinnya, manual berataan. Jadi, nah banyak orang yang kada berisi pakaian. Sa'labah sahabat Nabi, dua laki bini sebutingannya bisa tapi bergantian bila laki tapi Nabi ini batilanjang. Itu sampai kayak itu artinya sakitnya jauh lawan kita. Wah ini kita ini alhamdulillah nyaman sudah, baju banyak, hibak lemari, apalagi binian yang tahun ini lagi kita 3 lemari berisi baju ya tuh. Ada berisi baju hajar ya kan, saruan nukar pulang baju. Pada sudah 3 lemari berisi masih kurang. Kita lelakiannya yang itu bang sudah sampai buruk dipakai ya rampih, dibawa tilasan ke perumahan pulang sampai rapid, sampai rungkang hanya rampih makai. Nah jadi kalau perempuan tadi sama hukumnya lah orang batilanjang itu. Kalau ini zaman bahari lah. Jadi kalau orang batilanjang makmumnya maras benar di belakang imam, jangan di sebelah kanan imam, jangan di sebelah kanan imam. Walaupun tadi sunatnya makmum itu kalau lelakian surangan, sunatnya tadi berdiri di sebelah kanan imam. Tapi kalau makmumnya ini batilanjang ada di bisi pakaian, maka sunat di belakang supaya imam jangan melihat. Auratun, atau banyak jamaahnya itu nang batilanjang. Auratnya itu beberapa orang nang batilanjang. Busara, nang melihat mereka itu bertahan pitauin pada cahaya, artinya melihat, maka harus berada di belakang imam sejajar. Ya cuma kan ada lagi bang ini masalah orang yang kada berisi pakaian sama sekali hendak sembahyang. Nah, kemudian wasunna lirrijali wuqufuhum fi saffin awwala, disunatkan bagi laki-laki itu berdiri di saf pertama. Alhamdulillah kita nyaman aja saf pertama. Kayak di Makkah Madinah itu berebut orang di saf pertama. Yang ada yang setengah jam dahulu sudah tulak ke masjid menghadangi waktu sembahyang. Nah, saf pertama ini merupakan saf yang paling gonal pahalanya. Ujar Nabi, seandainya manusia tahu kelebihan pahala dalam azan dan saf pertama, kemudian mereka kadang mendapatkan itu kecuali dengan ba'udi, niscaya mereka ba'udi. Ya istilahnya berebut azan, seikung handak ya kah? Bila handak nang pacul talimik. Nah
atau berebut di saf pertama sampai bakal hian. Nah, seandainya mendapatkan saf pertama itu harus baundi, niscaya mereka baundi. Cuman kada tahu, kada denang tahunya kita ini kayak apa pahala kelebihan di saf pertama itu. Lalu kada baundi ya. Siapa nak hendak halakai kada cuman menyatakan pahala itu kadang-kala dirupiahkan. Nah, jangannya dirupiahkan. Ya sudah. Diandaki di saf pertama itu 100.000. Ada nang ada memberikan yang di masing-masing betungguan. Ada lagi nambah gawinya man kayak itu. Ada lagi hakonnya bahuma betukang. Ada lagi jalan roda kehidupan siapa yang anu lagi begawi kada ada lagi mengka itu mendiulah rupiah atau pahala kada ada lagi nang jalan kehidupan di dunia ini berataan jadi malaikat ya nang kawin kada hendak lagi berataan beribadah bang sudah. Nah, jadi Allah Taala maulah pahala itu kada kawa dilihat. Nah, itu ada hikmahnya. Siapa yang paham mengerti cinta lawan akhirat, makanya akan bersungguh-sungguh dalam mencari pahala tadi. Tapi bila orangnya babaya percaya, imannya sedikit kurang, makanya kan tapi kacar ada lawan pahala-pahala itu tadi. Nah, mudah-mudahan kita diberi Allah Ta'ala pemahaman dan kecintaan kepada akhirat sehingga kita bersungguh-sungguh dalam mencari pahala. Nah, sampai di sini pembacaan kita. Insyaallah satu kali lagi pertemuan kita akan bertemu dengan bulan Ramadan. Mudah-mudahan sehat dan panjang umur. Bahwa kita bertemu dengan bulan Ramadan dan mengisinya dengan sebaik-baiknya, lebih baik daripada Ramadan tahun tadi. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمنا عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجبنا بالعافية. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا متقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.